¿Qué tal amigos? Espero que todos se encuentren muy bien. El día de hoy vamos a hacer la prueba del amplificador Rock Series de 4 canales clase D, el modelo P804DM de la línea Performance. Los vamos a probar con 4 6x9 de la marca Rock Series. El amplificador lo vamos a tener conectado con una fuente de PC de 12 volts 20 amperes. Bien, cada bocina lo vamos a tener conectado a cada canal del amplificador. Como ahorita le estamos dando 12 volts, posiblemente nos dé un poco menos de la potencia que nos menciona el fabricante, ya que nos menciona que a 14 volts nos dará 80 watts RMS. Pero bien, vamos a comenzar con la prueba. Aquí le puse unas pequeñas alfombras para que no, a la hora de reproducir la música, no vibre mucho. Vamos a hacer la prueba. Dale un poco más. Bien, vamos a probar otra canción. ¿Qué tal? ¿Qué opinan ustedes? Escriban en los comentarios la eficiencia de este mini amplificador digital Rock Series. Vean el tamaño. Es impresionante este amplificador. Más adelante vamos a ver cómo es internamente este mini amplificador. Bien, vamos a subirle un poquito. La última canción y nos despedimos de este video, pero antes mostrar internamente el amplificador. Ahora vamos a ver cómo está construido internamente este mini amplificador. Vamos a proceder a desarmarlo, pero primero vamos a apagar la fuente para no tener ningún tipo de
de cortocircuito. Y así vamos a proceder a abrirlo. Y bueno amigos, así está construido internamente lo que es el amplificador Rock Series Mini de 4 canales clase D. Ahí tenemos una bobina toroidal, los capacitores, resistencia CMD, ya son resistencias más pequeñas. Pero bien amigos, esto fue todo. Así está construido internamente el amplificador de 4 canales. En un próximo video vamos a ver cómo está internamente el amplificador de clase D. Y bien amigos, si les gustó este video, ya saben, suscríbanse, compartan el video con sus amigos amantes del car audio. Nos vemos en un próximo video. Chao.